Paan de thok ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn tïŋ. Go bɛ̈n ku jiëŋ ŋadï, ye kɔɔr bä kuɛn ë tim ë thou. Go jai ŋadï lɛ̈k, go nyin duɔ̈ɔ̈r rɛɛt. Go nyin tök go cuöt rɛɛt, ku ye luel cï rɛɛt, lakin akën lɔ bï, ɛn tïŋ, go jai cɔɔl luel këdië bär. Go lɔ yöŋ. Go lɔ ke rɔt wuɔ̈c yïn kɔɔr bä päl awänydië, ya ca them ba yïn kuan, kɛn cï nyin bï rɛɛt, ɛn dhiac ɛn tuŋ nyin man awänydië kɔɔr ba ja päl ɛn këdië. Ku kɔc aa röt päl käŋ. Aca be dhuɔ̈k thïn kööl den ca be ba kuan. Wa jäl wok luɛi yöŋ yïn kɔɔr ba kuan, yöŋ kɔɔr ba ŋadï. Go luel ke nhiac cïn dïït apiɛth ku jɔ tek tɛ̈ɛ̈n. Ɛn tïŋ. Ë tim ke ka ba jar yic thɔn dïït. Wa jäl luel ke de kën ba cath. Ɛn tïŋ aca jäl bï ŋadï tɛ̈ɛ̈n ku jäl wok luɛi yïn awänydu aba päl yïn. Ke yïn raan cï kë ca wuɔ̈c. Cän aca nyic, kë ca wuɔ̈c, ŋa cïn acɔɔl luel la päl ɛn awänydië. Aca päl yïn ku lɔ kanitha. Ba rɔt la kän awut ke Nhialic. So kënë, lɛc ya Nhialic, bï kɔc aa gël ya, ku bï yïn a yiën riɛɛr. Riɛɛr wën, bïn käk bïn ke ya tiaam, ya yöör riɛɛr Nhialic ke cien alëu, cie riɛɛrdië. De ya, wa wut Nhialic mi cï ram dhaman jɔr ke ca jɔr arëët. Käŋ aa ye lueel, nɔŋ kë cï yök. Anɔŋ wäär, nïn thiɔ̈k wäär, an cï tiŋdiɛ̈ ca gäm cäi baai. Agäm acäi ke cäi abï ku jɔ kan thar abïn thiin nɔm. Go, ku ja dam ala ke glath rɛɛtic, ku dɔ̈ŋ cäi ke dhiac ke kääc ya. Kɛn tïŋ. Aja ya tiɛŋ, kë cï rɔt looi ya, ku cäi dhiac ke kääc, guɔ ya thɛm ba tuŋ ba kɔɔr, ba kɔɔr, ba ruaar, ba ruaar, ba ruaar, an cï tuŋ yök. Guɔ ja ya tääu acin la gɔny nyou. Ɛn tïŋ, go tik bɛ̈n ku lueel la yɔŋ kuem glath, guɔ lek akuɔi. Ɛn tïŋ, ku jël lueel la cäi ko, can yen akën piny akën wɛ̈ɛ̈r ë döŋ ë kääc ya, ku glath ë kuɛɛm. Go tik nɔm jäl riɛɛr ke cït kënë. Go bɔ̈ ku jiëk ë nau glath dhil nhial, nɛu ke, nɛu ke, nɛu ke, ka nhiac ë lɔ thim thim piny. Ku jɔ cäi jɔ döŋ. Je jɔ thar be guɔ la cäi ke dhiac ë nɔm acï ɣoi. Awën, ke je tɛ̈ɛ̈u cin la goi nyou. Go kɔc jäl diaŋ nïïm arëët. Cäi, aca bï de thar be, can thar be bï a dɔm ku tääu athok, ku dhuɔ̈k piny, ku dam thar be ku tääu athok, ku dhuɔ̈k piny. Abï thök can yen tuŋ ë kuɛm kënë glath nia. Ë kënë, cäi abï thök ya. Ku ja ciɛɛr nɔm ye käŋ ka röt ruɛɛn ya. Wal ku luɛl kënë, aye thëm jɔk, ë ka ba lɛɛr nɔm awuur Nhialic. Yen ka bɛ̈ɛ̈i aluaŋduɔn ë köölë, wek kɔc ke laŋ bäär block kat, a dictionary, ba lɔ̈ŋ ke cït kakë, ku cïk röör ba aa looi. So, can yen, aya piŋ ke luel wec kɔn lɔ̈ŋ, raan ɣɔn cï ŋadï, raan ɣɔn cï kɔn wït maŋam luaak, guɔkï lɔ̈ŋ yen abï juande abï lɔ liel, abï banthrönde abï lɔ, abï rɔt nyuɔɔth ke raan cï dïïl. Acie we bï lɔ̈ŋ, alɔ bï dik. So, läŋ kek acït kakë bï jäl, ku we cak leec, Nhialic abï a tɔ̈ kënë week, rin cä an ka cɔl ë Bol dït. Rin cɛn kanitha, an ka cɔl Abraham. Ku we cak leec, ku na yök ɛn, ke yïn lë bä ɛn yök rin ke Philip ya. Philip Bol dït. So Nhialic kënë week, ku we bï ya cäŋ dɔ̈ɔ̈r, athiɛɛiduɔn, ku we cak muɔ̈th arëët. Ai, ka kuɔn ciɛl keek abï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Dït Ajek. Ë raan ë ciɛl käŋ, ë raan cɔl Cual ë Dheet, ku na kɔɔr rin kɔ̈k ciën ke, ɛn ke nebi Isaiah. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋ Dït Ajek. Amen. Ai, bu jäl thɔn du ŋɔ̈ɔ̈r.